Hai guys, waduh cuaca panas gini enaknya renang ya. Itu entok-entok gua pada renang coy. Oh yo yo yo, turun. Itu bukan kolam renang, kolam ikan coy. Hei, panasan ikan gue pada mati, pada hilang, pada nggak ada. Kalian jadi ya yang makanin ya. Dasar kalian. Habis dimarahin langsung pada gerembel kayak gitu guys. Langsung pada terdiam. Kasihan banget sih. Itu lihat pada diem baik dong. Lagi pada ngerumpi.